Gabe ma angkup ni na horas di hamuna amangboru nami Raja Sirait. Ro do hami di gokhon dohot di joujoumuna di parsaurmatuaon ni hela nami, lae nami naung dison. I ma marhahipason hami bongot tu bagasmuna on di pogu ni alaman jongjong hita, i ma padopado bangke ni naung saur matua on, amangboru. Gabe, gabe. Di na ro hami nangkiningan, hubuat hami do dohot inanta soripada songon eme na marlundu, singkat ni eme na marlundu i ma boras, sipir ni tondi. Asa dohonon nami ma, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Asa dapot ma tutu songon nidok ni situatua. Asa aek Sipitu Dai dapotta ma i di Sianjur Mulamula. Horas do hamuna saluhutna angka lae nami marga Sirait, songon i nang hami sude hulahulamuna. Emma tutu. Alani i amangboru, songon pangkataion di ria raja na bodari. Sahat ma tu hami, andorang so pasahat hami manggohi ni saur matua, i ma ulos na ganjang. Asa hupasahat hami jo hata gabe hata horas sian hami angka na mardongan tubu. Songon on ma konsep di hita, annon hupasahat hami ma parjolo tu boru nami. Baru annon tu na mardongan tubu na hudapot hami di huta on. Baru ma annon sian hita apala tangkasan. I ma songon pandapot nami, alani i hupasahat hami ma tu hamu boru nami parjolo. Bere dohot ibebere, ipasada ma. Gabe jala horas, songon i ma tu dongan tubu nami na hudapot hami di huta on. Apa dikeluarkan itu tanduknya? Gabe ma jala horas, di hamu para nami hita. Udah kunci tanduknya, kepala dulu apa nanti? Kepala dipakai, jangan repot. Mauliate ma di boru dohot di dongan tubu nami, antong sahat ma tu hita, pasahat ma tu amang. Oh, inang ini anak. Ya, tanduk itu kepala. Itu apa? Mauliate ma tu boru, tapasahat tu Amanta Debata. Marhitehite ma Tuhan Yesus Kristus. Nunga dison hami nari, nunga dohot angka roha, dohot hamu angka boru nami. Boru nami, boru nami, son, songon i ho ito. Mula pola saganjang tingki, pasahat diri, pasahat tondi tu Tuhanta. Asa tongtong ho marlas ni roha mamuji Tuhanta i. Ai tung pe parjolo hela on di anak Tuhanta. Jala on pe hubunganta tu Tuhanta. Manang songon dia pe marsogot dohot tu ari-ari na mangihut, Tuhanta do na mamputus. Jadi, pasahat ma roham. Pos ma roham. Asa tongtong ho diramoti Tuhan. Songon i nang sude amangboru nami. Emma tutu. Boru nami, angka bere nami dohot ompu nami saluhutna. Sai Tuhanta ma na mandongani hamuna. Jala na mangiring hamuna tu joloan ni ari on. Tung pe jempek hatangku songon ahu, bapa ni on, omak hami na marhaha maranggi, holan ahu ma na maranggi. Jadi, Tuhanta ma na mandongani. Horas ma i tu hamu. Horas. Jadi mauliate ma tutu tu hamuna amangboru nami marga Sirait. Dison hami tutu jongjong tu hulahulamuna. Songon i nang tu hamu saluhutna angka bere nami. Ingot hamu ma hata ni tulang na bodari ate. I ma pangidoan ni tulang. Asa adong ma tutu songon nidok ni situatua, badia ma pagabe tu botari sitadoan. Arimuna na marhaha maranggi dohot na mariboto do gabe. Molo tangkas hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Songon i tu hamuna pangidoan ni suhut na mangurupi-urupi pamoruon nami marga Sirait on. Sai anggiat ma tutu didongani Tuhan hamu dilehon hagogoon dohot hahipason tu joloan ni ari on. Songon i ma tutu lomak silinjuang, lomak sinaboan. Tu dia hamu saluhutna mangalangka, angka bere ibebere nami, ponampar ni lae on, sai tusi ma samotan. Emma tutu. Jadi tung songon i pe pendek ni hata nami, ditambai anggingku ma. Jadi di hamuna amangboru nami Raja Sirait. Gabe, gabe. Di pangkataionta na bodari, 13 ma ulos herbang pasahaton nami tu hamu. Gabe. Na parjolo i huboto hami pitu pinompar ni lae nami, hela nami naung saur matua on. Dua ma i anak, lima boru. Gabe. Ris ma annon i, alai marudur ma sian siangkangan. Gabe, gabe. Sianggiang. Panggomgom ma annon i sada tu pahompu sian anak. Pargomgom ma annon muse sada tu pahompu sian boru. Huboto hami adong do anggi ni laengkon, sada ma annon tusi. Pargomgom ma sada tu ibotona. 10. Ala tolu nangkin, ala hubereng hami nangkiningan iboto nami tubu di boru Sitorus, annon sada ma tusi. Gabe. Baru sada ma annon tu hamuna na marhahamaranggi, sada ma tu na manuturi ulaon on songon parsinabul. Alai andorang so pasahat hami, asa ganjang jala liat panggabean parhorasan anggo ulos si-13 on. Gabe. Jolo ro ma hami annon mangaliathon, laos ro ma hamu manjalo sian. Gabe, gabe, raja nami. Laos songon i ma annon dung sahat hupasahat hami annon, hupasahat hami ma tu hami na mardongan tubu. Atik adong songon pangkataionta di angka ulos holong. Jolo hupasahat hami ma annon on asa sahat annon tu nasida dohot tu hami na pasahat ulos holong. Alai molo tung sada pe annon tu hasahatanna mardomu tu partingkian, pahompu nami, bere nami siangkangan, dos ma rohamu saluhutna pinompar ni hela nami on ate. Gabe, gabe. Antong mangarade ma hamu amang pande nami. Naeng pasahat ulos ma hami tu pinompar ni hela nami naung saur matua on. Alani asa marbisuk ma damang alang-alang dai ma baen. Gabe, gabe.